Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom, ntawm no kuv yuav los qhia txog ib lub khob txiav nam rau peb sawv daws tau siv yom. Muaj cov phooj ywg coob leej ntau tus lawv kuj nug kuv hais tias qhov kuv hais paj huam no yog kuv ua li cas ua cas kuv ho ua tau lub suab kho siab ntawd nws nrov yau yau ho lub suab lus paj huam ntawd nws nrov loj loj yom. Ces kuv yuav muab coj los qhia rau hauv no, nej cov tsis tau paub los nej thiaj tau kawm tau siv rau yav tom ntej, ho nej cov paub lawm los tej zaum nej yeej paub lawm tab sis mas kuv muab qhia rau cov tsis tau paub yom. Lub kuv khij nyob rau saum toj no na, kuv yuav mus rau peb saib na, kuv yuav qhia rau peb tau siv na. Qhov no ces kuv twb tso tau lub suab kho siab thiab tso tau duab lawm yom, ces tshuav qhov kaw lus kaw zaj paj huam nej yuav hais ntawd xwb na. Qhov no tej zaum nej siv siv nej yeej paub lawm tab sis kuv rov los qhia qhov kaw paj huam ntawd xwb yom. Thaum nej tso tau duab thiab tso tau lub suab kho siab uas nej nyiam nej toob kas nej xav tau ntawd ces nws tawm li no lawm na, ces nej yuav hais nej zaj paj huam ces nej los tiv rau lub mais hauv qab no na. Nej los tiv rau lub mais no ces nws yuav tawm kab no ces nej nias kab dawb dawb nyob ntawm qhov dhia dhia no na. Nej nias li no ces nws yeej khiav lawm yom. Thaum nws khiav li no lawm ces nws kaw lawm os, nws yog lub mais ces nws kaw lawm os. Tab sis mas lub suab paj huam ces lub suab kho siab ces nws yuav tsis hnov lawm na yom. Qhov no ces koj cia li ywj hais rau hauv lawm xwb. Thaum koj hais tas ces koj hais tas koj zaj paj huam lawm yom, ces koj rov qab nias kab no li no ces yeej tau koj lub suab paj huam rau hauv no lawm na, nrog rau lub suab kho siab thiab daim duab no na. Ces thaum koj hais tau li no lawm ces koj los nias lub las phoo, yog qhov nej pom ntawm no, ntawm no cov no na. Nej muab txav kom kawg nkaus rau saum no es nej lub suab lus uas nej kaw ntawd thiaj li nrov loj yom, thiab nej pawj qhov nyob rau lub sab xis no. Nej mas thwm li no ces nws yeej tau lub suab paj huam lawm na. Lub suab paj huam thiaj li nrov loj, tab sis mas lub suab kho siab ntawd ces thaum es koj nias qhov tim lub suab kho siab los yog zaj nkauj kho siab no yom, ces nws yeej nyob rau ib puas li no. Nyob rau ib puas li no ces nej tau muab qhov no txav mus pab mas li ntawm 40 tawm rau 30 tawm ntawd xwb nws thiaj li tsis nrov loj loj, nws thiaj li phim rau koj lub suab paj huam na yom. Tab sis qhov no mas nyob ntawm koj nyiam xwb, koj nyiam lub suab paj huam thiab lub suab kho siab ntawd nrov ib yam los yeej tau. Qhov no ces koj mam li pav koj xwb yom. Tab sis mas ntawm kuv puas koj tib ces kuv siv 30 tawm rau 40 tawm xwb na. Ces thaum koj ua tau li no koj npas thwm ces yeej laib koj lub suab paj huam thiab lub suab kho siab rau hauv no lawm na. Nej nias li no ces nws yeej khiav lawm yom. Thaum nws khiav li no lawm ces nws kaw lawm, nws yog lub mais ces nws kaw lawm. Tab sis mas lub suab paj huam ces lub suab kho siab ces nws yuav tsis hnov lawm na yom. Qhov no ces koj cia li ywj hais rau hauv lawm xwb. Thaum no ces nws yeej tau li no lawm na. Nws tsuas siv yooj yooj yim li no xwb yom. Kuv qhia li no xwb, tshuav qhov twg nej ho tsis nkag siab los nej sau ntawv nug kuv tau na.